Lai thangnai 21 tarik salmarini salo Pradyut Debbarma mungwi khoroksa takhuk samung khaimani rang nahana hwnwi thangmani Jirania bai Baskapurani kwcharo sabo jani thutai kwlangkha, aro langma chogwi thangkha. Aboni bagwi tabuk nukhungo belaino chanani nwngnani kosto wnglaijak. Bwsa khoroknwi tei hikno yakarwi thangnani nangkha o swngcharno yakarwi. Haini bagwi takhuk Pradyut Debbarmani bupha joto lukurok thani tei haphang thani bo koimung narakha. Bwskang salo kisaswk chubamung mankha hinkhe boni kha kwchang khamu hwnwi. Khwnai naidi boni khuktwi tamo hinwi sakha. Dakoto, nini bumung khe tamo wngkha? Ani bumung khe Kusom Debbarma. O kami hinkhe? Sibthakur Para. O, je tabuk accident thwinai abo nini tamo kwlai? Ani bwsa kusu. Bwsa kusu bumung tamo? Pradyut Debbarma. Bwswk rok umor wngkhana? 28 bosor kakhana. O, tamoni ghotna wngkha, ba budino wngkha sala? Oko Busubar sena 21 tariko. Hwnkhe eko rang bini samung khaimani rang nanani thango. Thangwi phirok phaimani jorao bo gari jani thutai kwlwng thangkha. Thutai jagano thwi rok akorok chacha rw wngkha. Bo jaga bo? Baskapra sakao. Baskapra college saka. Tongmani bai Baskapra kwcharo ta. Bo tamo rok khai tongmani? Samung rok khlaio, yang oko buphangni samung rok khlai tongmani ta. Boni cherai rok le khorok bwswk? Kwnwi, chwla masa, bwrwi masa, bwrwi okra, chwla kusu ta. Bwrwi bwswk torkhana? Bwrwi khe 10 bosor wngkhana. Chwla khe? Chwla 6 bosor. Bini logi song le tamo rok khai? Bini logi song hwnkhe to borok khe to nogo no tongo, mamwi rok songwi charo. Bwsa bwtwi rokno. Ta bung songsar no sabo rok chaloknai? Ta songsar o khe bo tei sabo chaloknani. Ang je pari sak borokno chubachu rwma tongano. Ani bo yang nogo kwrwi borok. Kun rokomni se kamla khai choli tongo. Cherai rok le school o pori paikha? Cherai rok school o poriwi masa class 5 o, masa class 1 o. Abo tabuk porinai bo kwrwi, kunu bo kwrwi. Tamo khe se ang cholinai. Ani bai se ang kulmaya. Nwng le tamo rok khai? Ang khe to samung bo khaima mano kom wngkha. Hai waisa wuisu din hajira rok khlai para o buina rogo thangma tongo. Acha. Ang bongno cholina kunu motom kwrwi wng tongkha ta. Norok ta hapang thani rok le tamo nai? Ang tabuk mankha hwnkhe ba kisa phano samung humung rogo phano chubai de mano, mankha hwnkhe chao hai kha. Kisa phano kwrwi jaba yang norok kunu mungsa phano phalwi samung khlainai rok kwrwi. Tabuk je sorkar chini borok phano, chini Maharaja phano kisa misa chuba kha hwnkhe ba ang teisa upokar wngjak ta.